Yan po ang handa ng aking ina. Ayun si Mama, birthday girl. Arik! Kuya Arik, pumupuslit ng mais. Nanay Connie. Nanay Ason. Gavin, Chloe, Gladys. Nanay Cora. Hi. Tatay, kain na. Kain lang tatay. Nanay Neddy, kumakain na mangga. Mama Jane. Welcome. Ate Emmy. Uy! Hi Ate Emmy. Birthday sa akin ah! Happy birthday, Lakati! Nanay. Happy birthday! Labin. Si Labin. Sumasayaw. Lola Son. Happy Mother's Day, Nanay. Mama ko kumakain ng pansit malabon. Hi, Chow. Hello naman, Charles. Hirap na hirap kumagat ng balat. Nanay Connie. Mama Jane. Mikmik. Nyay nyay. Nyay nyay. Nadong nyay nyay. Nyay nyay. Tatay, kain na tatay. Lumpia at barbecue at bangus. Ang amin! Si Ari. No! Binata akong isdo. Wala. Wa-effect. Peking goldfish. Hindi, ano yan? Parot yan. Parrot fish. Ay, sinusundan, no? Daddy to, tignan mo. Dad, that's a very little fish. Si Snow White pala, mangkukulam. Sa walis. Ano kaya? Happy birthday!